A-news along birta kelang do-an aphan neli Dengmir Killingpi ahin pen kardom pajir-iklo. Birta do-an angton pen arjusinang. Karbi akhei ta khei kangthi methang jutang jubat do. Methang aron atang pen danglok, methang pindeng sumpot pen danglok, porom puthi do-an ta chokle. Jongsi bangso aron atang do-an cheraikomdunde pulote, kevangji arni virdetpo pu mathaponsi, kedamtang 1974 aningkan, Karbi Riso Nimso Rong Aje amahang patheklo. Bangso pen pini arni mate pining an abangke Karbi Cultural Society ningkan 47 an nangchoksi Arkoi niphai 30 arni Taralangso Karbi People's Hall along ingdeng 47 KCS amahang kethek arni talonponlo. KCS meiphu Chandra Sing Kro pen kachepahemphu bangso amei along Karbi Lam Lun Kuru Ru Rangsina Sarpo akumlin akengri along kardom kardi lapen abarim KCS along sai keklem kedam karlitang abangphu bangphi aphan kachikimo asai dengpon. Bangso ahut Karbi Anglong chot kali, detpi adang along nongnam kachethangplong alunsepi Pokhila Lekthepi aphan Cultures of Resistance Award 2023 anong-e anparta tangka kereng sika 25,000 pi pajirpon. Nelitum KCS pen akemang abangke konatne Karbi akhei dolang pulote alanglitum along an humri dam pen kepali damji aphansi bor-iponlo. Lapen kedamtang apor ahut sitame penang an Karbi akhei kedo adim abangke nelitum asong ahin pen pali damlo pusi KCS meiphu Chandra Sing Kro pen ningjepon. 47 angdeng Karbi Jutang Asong mate Karbi Cultural Society pini mahang athek arni lo. Kedamtang 1974 aningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje nangtalondet pen aphi Karbi Riso Nimso Rong Aje aphan kalana kalahon asong akenangsot pu mathasi puthot 1977 Arkoi achiklo pini 30 arni Diphu Rongnihang Karbi Club alongsi akehai Royinghi, Dunsi Timung, Lawrence Teron pen chenglok alanglitum ajirpi jirpo atum chelangsi Karbi Jutang Asong amahang patheklo. Si vangbom vangbom pen pini an abangke, penang an abangke 47 angdeng an arta nangplenglo. Si la 47 angdeng an nangkele Karbi Jutang Asong chelangdamlo pulo tangte isi ning arong meliang thek sing di thek thamlo, athe abangke Karbi Jutang Asong konat ma kele dam nangji. Karbi ahamphang konat ma kedo, Karbi akhei konat ma kedo, an ma nelitum hum pachetang longlo. Lasi penang ke non kedamtang Karbi Riso Nimso Rong Aje sertalun karcho talun sitame ahavar tin kedo a-Karbi akhei atum haladak pen nangchepatidunlo vanglo. Lasi ning arong parlo. Si puthot along kaprek konane jongsi Karbi dolang pulo tangte kahumri damthuji aphansi nelitum Karbi Jutang Asong abangke chesik dingdo pen nelitum humri dampo. Seta non an abangke kachini an abangke nelitum humri pachetang. Lasi pini labangso nanglitum kadokave pherangke atum athengno pen neli Karbi arat pen kachiningri ke lahelo. Ilitum akhei jongsi pirthe sining ruritik anta rengdunbom nangji pulo tangte, ilitum ajutang, ilitum ajubat, ilitum apindeng, ilitum asumpot, ilitum alam aki abangke chinghon seroi nangji, lapen itum pechan nangji, chirim chibi thek nangji. La-anlo pulo tangte ilitum pirthe sining ruritik an Karbi akhei rengbomji pu pini keterang. News report, KTV News. West Karbi Anglong District angkang Karbi Honghari Rongkhang Longri Amei ahin pen chepatirpi ponsi, kedamtang Aron Barim kachingrum ameipi along rong 45 arat aphan along an gari kele damde pen nangkachetongdun longledet pen chetongdun-edet. Bangso aphuthak diya chohangpon. Lasonsi bangso asai jutdet pen thangnat kachingrum avedet aphi puthot ning isi kedoji aphan pura kedamtang Arkoi niphai 30 arni Koka Sarpo Langsun along kachardom kachardi asai dengpon. Karbi Honghari aron ateng pen ke inut a-arloso penan dotanglo pulote, atehang along long-ang kachedak aron abang ke ave. Atehang along long-ang kachehi abang ke Hindu atum mate Kumlin kardom atum. Lasi Karbi Honghari atum abang ke sarpimar atum long-ang chedak nangji pusi pherangke amei along ningje. Karbi Honghari amei abang ke la sarpimar atum lo, dorja dorja lo, kandong ang achedak abang ke aron kali. Pirthe ilitum Hemphu Muka pida senya aja adim anta Karbi nong-ang achedak, nong-ang achedak, akhel lake Hinduism atum lake. Lake idol worship atum lake ara, nong-ang achedak. Nong-ang achedak aron la jok le Karbi Honghari atum lo si, nong-ang chedak-i pu dam ata ame si keme. Laso keplang kipi ke lake Hinduism atum lake ba penan dolo, arloso atum penan dolo, pulote lasi nong-ang chedak-i. Ata penan abang kalite, nipi abang si nong-ang dak-i. Ta pin abang ke nang hem soro, ni hem, ni munpi lo, puson si lasi pini abang nong-ang dak-i latum. Lasi itum nong-ang chedak aron ave. Lasi nong-ang chedak aron do la, mo jongsi arloso abang ba phirong pinso abang le phrang rong puta, la arloso abang nong-ang ba akengti abang si akeng si dak si, mo chitu na ya mang chitu do, laso kamusi do. Lasi laso abang ke Karbi akhei atum ke laso abang akeng amahang kitur ke lake adai do lake, aron kali lake. Lasi Karbi akhei atum mo ta nong-ang chedak nangne pu alamthe dak lo. Ke rong ke sekpo alamthe abang ke dak ke Karbi akhei adhorom thangta. Lasi mana Chinthong, Mri Rongkhang, Sar Rongthong, tata cheparai do. Chuning aningkan 2003 aningkan, lake April 10 arni ta cheparai lo dak ke Karbi akhei atum ke la, ba adam asar pu dak ta, la pi Lothe Rong, Eprong ni Lothe Rong alar ke atum ke bongkrok bongchin si atum arjan tar pon ba dur tar pon pu alamthe chai. Mama rong ison Lothe arong ke pon ta lake adai do pusi atum pan juga press meet pi so ta. Kedamtang Honghari kachingrum amei ahut gari kepaledun thekthedet pen rat atum aning kachepa-oi atum penang an do. Lasi bangso aning kachepa-oi-edetji aphansi pini bangso kachingrum amei paman ponlo. Media kehai atum aphan, nelitum along nangkong bithengpo, athengsi, kaban pagi. Ahok lo pini itum dak Koka Sarpo along isi mei mate kachardom kachardi nelitum kebi nangkok. Arong tin Rongkhang Longri arlo nelitum kedamtang Karbi Aron Barim Armu Chingrum Amei along kadokave rong 45 along gari motor kelele pen ajok alanglitum aning ke-oi dun. Lasi laso aning kepa-oi-edetji aphan pini nelitum kadokave chephat si nelitum pini chetonglo. Lapen ke kaprek kaprek alongri atum along Chinthong Amri neli Lumbajong longri atum ason hanghedet tahai seta alanglitum aphanta ning ke-oi-edetji aphan choningrilo lapen nelitum Central Committee tiripi atum aphan chohanglo. Central Committee so-arlo amei aphanta chohanglo. Alongri tin amei atum aphanta nelitum chohanglo. Lasi alanglitum non ketheklong ke penang Central Committee atum nang so-arlo Central Committee atum lapen ke hala Karbi Honghari Youth Association atum ta do, lapen Karbi Student Union atum ta do. Lasi kadokave alanglitum aphanta nelitum chohang pen pini nangchetong nangthe, lapen isi ning arong pilo lapen alang. Bangso Karbi Honghari Rongkhang Longri Amei, ameiphu Ruponsing Teron lapen Honghari Adhorom Amei tiripi amei pen bidisar Borsing Terang alanglitum setame chetongdun. News report, KATV News. Dolamara Police Station angkang inut ingdeng throksi charlibom a-osopi Rosmi Terangpi arta ningkan 13 aphan inut marat mareng angthin kethap abangphu cholangremdet amat apran armut tekangdet. Birta kelongpon ateng ke kedamtang Arkoi niphai 26 India Republic Day arni Borpung pen kevang ahut inut Dilip Rongphar alongsi Rosmi Terangpi abang nangchethapdunlo. Bonta aboha kacheleledet ajok Dilip Rongphar aphan karjupon ahut abangke bike henodak amat kaprek alongsi kethapdunthu pusi chethandun. Bonta Rosmi Terangpi abang ahem kacheleledet ajok Dolamara Police Station along an lamhoi pidamlo. Lamhoi kipidam ateng pen Dilip Rongphar aphan raikom saikhi atum nep ingnangsi Rosmi Terangpi aphan kiri asai dengpon. Lapu-an arni ridet aphi kedamtang Arkoi niphai 30 arni an abangke kithitang abang arpum longpon. Bangso ahut Dilip Rongphar pen kachethanpon ke Rosmi Terangpi aphan cholangremdet aphi apran armutdet pusi chekobirpon. Bangso abirta kelong pen Dolamara ahavar sarpimar atum erset prungset kachesong asai dengpon. Kachesongpon ahut kaningjepon ateng ke adai kedo Dilip Rongphar aphan rat arideng nangpinoi pusi kehang padopon. Dilip Rongphar aphan sarpimar atum arideng nangpipetik abang ke kithitang Rosmi Terangpi abang arpum ponlongle pu kachesong ahir kangsang parpik ajok Rosmi Terangpi arta ningkan 13 kithitang abang arpum abang ke Dolamara rongsopi along bikoklo. News report, KTV News. Pini abirta lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kardom.